Бүгүҥҥэттэн Саха сиригэр субуотунньуктар саҕаланнылар. Куорат киин өттө куура быһыытыйан бу күннэргэ тэрилтэлэр көхтөөхтүк тэрилтэлэрин тулатын ыраастыы тахсахтара. Бэнидиэнньик күн республика өрөгөй күнүн бэлиэтиибит. Бу күн бары нэһилиэктэргэ араас хабааннаах тэрээһиннэри былаанныыллар. Муус устар 27 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Ил Дархан быһа эфиргэ тахсыаҕа. Билиҥҥитэ улуустартан ыйытыылар киирэ тураллар. Үлэ күнэ оптуорунньуктан үс күн үлэлээт, ыам ыйынааҕы өрөбүллэр саҕаланаллар. Быйыл Дьокуускай куоракка сэлэлии хаамыы буолбат. Ол оннугар доҕордоһуу болуоссатыгар үлэҕэ-хамнаска үрдүк көрдөрүүлээх, бастыҥ туруу үлэһит дьоннору чиэстиир-бочуоттуур тэрээһин буолуоҕа. Ол кэннэ доҕордоһуу оһуохайа тэриллиэҕэ. Эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн! Өрүс суоллара сабылынна, Саха сирэ халааҥҥа бэлэмнэнэр. Амма фермердэрэ ыһыыга бэлэмнэнэллэр. Баһылыктары хаһан хайдах талабытый? Бэйэни салайыныы туһунан сиһилии ыалдьыт кэпсиир. Сунтаарга сэдэх көтөр, Даурскай туруйа түстэ. Бу туһунан сиһили кэпсиэхпит. Олох түгэннэрэ ситком 10 сыл кэннэ улахан киинэҕэ таҕыста. Президент Владимир Путин правительство чилиэннэрин кытары Арктика эргимтэтин сайыннарыы тула мунньах ыытта. Президент Арктика дойду экономикатыгар, промышленноһыгар уонна куттала суох буолуутугар улахан оруоллаах уонна суолталаах диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Сүрүн болҕомтону хотугу маршруту оҥорууга уурда. Билиҥҥи уйуга суох кэмҥэ политиканан салгын суола хааччахтаммыт кэмигэр бу ордук тоҕоостоох диэн ыйда. Онон сүрүн болҕомто муора уонна өрүс портарын, тимир суол уонна массыына суолларын, аэропортары саҥардыыга, сайыннарыыга ууруллуохтаах. Маны тэҥэ Владимир Путин Арктика нэһилиэнньэтин олоҕун тупсарыы сүрүн сорук буолар диэтэ. Мастер-планнары оҥоруу, тутуулары ыытыы, сибээһинэн хааччыйыы бу хайысхалар бары мунньахха сүрүн боппуруостар буоллулар. Кэлэр 10 сылга хотугу эргимтэҕэ дойду үрдүнэн 30 триллион харчы көрүллүөҕэ. Уопсайа 366 тыһыынча туонна таас чоҕу, уматыгы кыһыҥҥы суолунан илтилэр. Быйыл хоту эрдэ ириэрэн таһаҕаһы таһыы уустук буоллар, былаан сүрүнэ туолбут. ГУП ЖКХ бары 26 филиала сөптөөх уматыгынан хааччыллыбыт диэн отчуоттаатылар. Онон аны кыһын суол арыллыар диэри бу тиийиэхтээх. Быйыл барыта 318 тыһыынчаттан тахса туонна таас чох, 20 тыһыынча туонна газ конденсатын уонна 28 тыһыынча туонна нефть тиксэрилиннэ. Республика бары оройуоннарыгар салгын сыттыктаах судноларынан таһыы саҕаланна, дьону таһыы халлаан сырдык кэмигэр оҥоһуллар. Бүлүү өрүһүгэр муус устар 19 күнтэн Сунтаар Устье хайысханнан биир тайфун сылдьар. Кириэстээх Мирнэй ыккардыгар суднолар сырыыналара эмиэ саҕаланна, онтон муус устар 25-26 күнүттэн Үөһээ Бүлүү Хоро хайысханнан Икки тайфун дьону таһыаҕа. Маныаха айан төлөбүрэ 1 солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон Алдан өрүскэ муус устар 23-24 күнүттэн Кэскил Мэҥэ Алдан хайысхатынан биир хивус уонна тайфун сырыттылар. Сыана икки аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэһиэҕэ. Муус устар 26 күнүттэн Кангалас Суоттук кэрдигэр икки хивуһунан дьону 2 солкуобайга туоратар буоллулар. Муус устар 15 күнүттэн Өлүөнэ өрүһүнэн Аллараа Бэстээх, Дьокуускай, онтон муус устар 18 күнүттэн Хатас, Павловскай хайысхаларынан кыһыҥҥы суол сабыллыбыта. Ол кэмтэн ыла Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын административнай хамыыһыйата, ГИМС уонна ГИБДД үлэһиттэрэ анал рейдаҕа тахсаннар бэрэбиэркэлиир, хонтуруоллуур үлэлэри күннэтэ ыыталлар. Маныаха балаһыанньаны күннэтэ улуус прокуратурата тус хонтуруолугар ылан үлэни күүһүрдэллэр. Аллара Бэстээх биэрэгэр Өлүөнэ эбэни туорааһыҥҥа мууһунан сырыы бобуллубут бириэмэтигэр салгын уйуктаах суудуналар тахсаннар үлэлэрин саҕалаабыттара. Суол хайысхаларыгар суол бэлиэлэрэ, биллэриилэрэ туруорулланнар, суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар инспекция үлэһиттэрэ, административнай хамыыһыйа уонна ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын үлэһиттэрэ өрүһү туорааһыҥҥа күннэтэ дьуһуурустуба олохтууллар, анал рейдэлэри ыыталлар. Кэйи үлэһиттэринэн суол хабылыбытыттан билбэтчэ протокол туолан турар. Ол эбэтэр хуоппардарга 12-16 Кодекс об административных правонарушениях протокол туолан турар. То совместно улуус администрациятын кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит, рейдэҕэ тахсабыт. Һәм биир улахан мастан масналар сылдьаллар. Уонна төһө кыалларынан суолу бүөлүү сатыыллар. Күн ахсын ГАИ сотрудниктара киирэннэр көрөллөр. Утары кэлбит маснаны протокол толороллор, административнай эппиэтинэскэ тардаллар. Билиҥҥи кэмҥэ Дьокуускай уонна Мэҥэ Хаҥалас переправалар сабылланнар межведомственнай комиссия үлэтэ күүһүрдэ. Суоппардарга этиэм этэ, Бэйэҕитин уонна пассажирдаргытын харыстаан, несанкционированнай мууска тахсыы техниканан бобуулаах. Өлүөнэ Эбэҕэ бүгүҥҥү күн туругунан иирбистэри хивустары тэҥинэн улахан уйуктаах уонна ордук УАЗик массыыналар туохтан да иҥнибэккэ күннэтэ барыылара-кэлиилэрэ быыстала суох тохтообот. Маныаха массыынанан дьону таһар өҥөнү оҥорор суоппардар, таһаҕас тиэммит улахан уйуктаах массыыналар эппиэккэ тардылланнар ыстырааптаныахтарын сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһун прокуратурата баар балаһыанньаны тус хонтуруолугар ылан, айаны-сырыыны бэрэбиэркэлиир, хонтуруоллуур үлэни күүһүрдэргэ сорудахтаата. В настоящее время организована работа по заграждению подъездных путей и установке запрещающих дорожных знаков. Уважаемые граждане, в целях исключения провалов под лед не используйте нелегальные переезды через реку Лена, где никто не может гарантировать безопасную толщину льда и отсутствие наледи и промоин. За выезд на лед на период введенных ограничений предусмотрена административная ответственность в виде штрафа в размере до 1 миллиона рублей. В отношении коммерческих перевозчиков предусмотрена уголовная ответственность по статье 238 Уголовного кодекса Российской Федерации с конфискацией транспортного средства. Күн ахсын халлаан сылыйан, өрүс мууһа ууллан муус чарааһыыр кэмигэр, өрүс нөҥүөттүгэр массыынанан туорууртан туттунууну, итиэннэ бэйэ уонна атын дьон олоҕун харыстыыры хас биирдии суоппар өйдүөх тустаах. Зоя Герасимова, Саха сирэ, күнтэн күн. Халаан кэмигэр 14 вертолет уонна 2 самолет үлэлиэхтэрэ. Ол курдук вертолеттэр Маҕан, Тиксии, Баатаҕай, Орто Халыма, Зырянка уонна Ньурба портаргар туруохтара. Онон этэргэ дылы Ньурбаттан Тиксиигэ диэри куттал суох буолуутун хааччыйыахтара. Көтөр ааллар өрүстэр туруктарын кэтээһиҥҥэ, дэлби тэптэрии үлэлэригэр, быыһыыр сулууспалары тиксэриигэ үлэлиэхтэрэ. Онтон баһаар кэмэ саҕаланнаҕына 10 бөртөлүөт үлэлиэҕэ. Өлүөхүмэ, Бүлүү, Сангаар уонна Даатын хоту уонна илин эҥэр улуустарынан сылдьыахтара. Омскайга Ми-8 вертолету өрөмүөннээн аҕаллылар. Биллэр авиатор Ньурба уонна Саха сирин гражданскай авиациятыгар сүҥкэн өҥөлөөх Семен Иванов аатын сүгэр көтөр аалга саҥа баахтары туруораннар элбэх уматык киирэр буолла диэн эттилэр. Өрүстэр суоллара сабылынна, Саха сирэ сааскы халааҥҥа бэлэмнэнэр. Студиябыт бүгүҥҥү ыалдьыта уу ресурсаларын федеральнай ааҕыныстыбатын Өлүөнэ бассейновай управлениетын салайааччыта Петр Аргунов. Петр Михайлович, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Бу күҥҥэ мууһа эрбээһин, чохтоох кумаҕы кутуу түмүктэнэн эрэр, бэлэмнэнии үгэнэ диэххэ сөп. Быһа барыллаан Өлүөнэ бэ хаһан республикабытыгар киириэҕэй? Оттон биллэрин курдук быйыл буллаҕына биһи прогноз ылан олоробут. Бу муус устар 15 күнүгэр хас сылы тыллабыт, ону улаана күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспабыт маннык диир. Оттон быйыл эмиэ былырыыҥҥы курдук эрдэлиир. Эрдэлиирэ диэн бииртэн үс күҥҥэ диэри. Хорох уопсайынан аллаххына, хорох хиргэ улаана бириэмэтигэр кэлэр, хорох хиргэ арыый эрдэ кэлиэ диэн. Муус эстэрэ. Биһиэхэ буллаҕына Саха сиригэр Битимҥэ, Ленскэй улууһугар бу кэлэр ый ыам ыйын ахсыс күнүгэр киирэр диэн прогнозтаан олоро ол эрээри буоллаҕына оттон баҕардар корректировка киириэн сөп баҕардар өссө эрдэлиэн сөп эбэтэр тохсус чыгылаа кэлэн арыы хойут киириэн сөп эбэтэр ахсыс камион уже киириэн сөп онтон хиддэтэн халкыы кэпсиир буолахына оттон Өлүөхүмэ чаарытынан киллэрэн бу соҕуруу өттүттэн Иркутскай, Забайкалье өттүттэн хылытан дьэ хаарын уулларан Өлүөхүмэ улууһугар буоллаҕына бу эмиэ ыам где-то 11 буолуо. Онтон халкыы булаана Өлүөнэ өрүс туһунан этэр булахпытынан бу Дьокуускай куоратка буоллаҕына Саха сирин олохтоохторо ыам ыйын 18 күнүгэр диэн обычно нормата 18 буолар. Ити биир өр күн буолар. Олортон 17-18 диэн хайа-хайа. Онтон ол аттынан буоллаҕына бу алдаммыт, аммабыт эстиэ. Амма арыйерде эстээччи бу ыымыйын ахсыс тохсус күнүгэр буолааччы. Онтон арый соҕуруу баран истэхпитинэ буоллаҕына Өлүөнэ өрүскэ, Халымаҕа, Индигирка, Янаҕа ыам ыйын бүтүүтүгэр онно олох хоту бу ыам ыйын олох бүтүүтүгэр биирдэ өрүспүт тахсыаҕа. Ти кыра өрүстэргэ онно буоллаҕына Ньүүйэ баар, онно Токко баар. Токкоҕо оттон бүгүн күҥҥэ буоллаҕына үлэбит бүтэн турар, харардаһан үлэтэ. Ол иһин оттон олохтоохтор этин онтон муспут быйыл бэлэм. Хаарбыт саппааһа оттон элбэх эрээри аны муспут чараас, ону буоллаҕына оттон средним уонтан 15 сантиметрга дылы норматыгар тиийбэт. Ол эрээри сорох сирдэргэ оттон муспут халыҥ. Ол буллаҕына халыҥ сирдэрэ биллэллэр, аҕыйах буолар ол. Бу Дьокуускай куорат аттытынан хүлбэччэ сантиметрын Кангалааска нуорматыттан үрдүк. Илин соҕуруу хоту өрүстэрбитигэр Индигирка Янаҕа нуорматыттар тиийбэт. Зырянкабытыгар дьэ тоҕо эрэ оттон бу хылхаалынытыттан көрөбүт, нуорматыттан олох аарыы сытан тахсан сытар. Билиҥҥи ааспыт ыйга 30 сантиметр диэн ото билин арыы кыччаабыт нуорматыттан 25 сантиметр курдук нуорматыттан аар. Хаас көмүөл мууһа кэллэҕин оттон бу именно бу Халымаҕа, Зырянкаҕа хаамай үрдүк таһым буолуо диэн кутталыттан үөскэтиэн сөптөөх диэн күнү-дьылы көтөн көрөр сулууспабыт уонна бэйэбит даҕаны специалистарбыт эмиэ инник диэн сабаҕалыыллар. Оттон Кангалас таһынан муус халыҥ диэтин, ол аата бу Лена алын тардыытыгар эмиэ муус халыҥ буолла дии. Бу холобура Нам улууһугар балаһыанньа хайдаҕый, Алдан киириитигэр балаһыанньа хайдаҕый итиннэ? Оттон биһиэхэ буоллаҕына бу Кангалас Дьокуускай куорат аннынан наарыттан харар сирбит баар бу Нам эттиннэ Намҥа эмиэ бар. Онно булаана муспут халыҥа нуорматыгар тиийбэт. Төттөрүтүн. Төттөрүтүн. Онно вот хаар хайдах түспүтүй диэн бу картанан хахайрын маннык представляйдыыр булаххына бу Индигирка бассейна Яна Халыма олох кытаран оҥорор. Норматыттан там хүббэттэн биоһоҥҥо бырыһыҥҥа дылы үрдүк, онтон вот как раз бу Нам улууһугар былаана норма диэхэ. Оттон этэҥҥэ барыта ааһар эрэ диэн эрэл бар. Ону буллаҕына этэҥҥэ аастын диэн хас нэһилиэк аайыттан правительство киниэр дылы олохтоох дьаһалта үлэ бөҕө ыытта. Бастатан туран буоллаҕына система оповещения диэн. Онтон иккиһинэн буоллаҕына ПВР диэн пункты временного размещения населения диэн бар нууччалыы места отгона эти биллэр эбэһээт үлэлэр. Онун таһынан нэһилиэнньэни кытта үлэлииллэр. Маннык курдук брошюра бар. Что нужно знать диэн. Манна оттон олохтоох дьаһалталар олох семинар ыыттылар. Манна кэлэн специалистар хасылай үөрэх бараллар. Халаан иннинэ тугу гыныахтаахтарын, халаан буолбутун кэннэ, ол кэнниттэн эмиэ туох тугу үлэни барыахтаан диэн эмиэ билэн олороллор. Аны манна кылам көрдөхө холобура кэнники сылларга хоту улуустарга үрдээх алдьатыылаах халааннар тахсар буоллар. Дьэ ити тугу кытары хибээстээҕий? Кинилэр кэннэрэ булаан үксэ бу былырыын буолан ааспыт ити үксэ булаан тохтон буолар, ардахтан буолар. Бу хас сайын Индигирка яна хин этэҥҥэ аһааччы. Тоҕо диэххинэ барыта хайа буоллаа дии. Хайаттан эмискэччи барыта ууллан кэмиэхпин этэҥҥэ. Ол иһин былаана уутун таһыма иһин кыра буолааччы. Онтон дьэ ол бу Верхоянский хребты, Момский дьоннору ол күүскэ ууллан дьэ түһэр кинилэргэ наар от ыйыгар иһин бу күһүөрү дьэ олох уу таһыма үрдүүр. От ити хас сылааһын биир буолар. Ону булаана биһиэхэ айылҕаҕа цикллар бааллар. Маловодный диэн уута суох кэм сыллар, элбэх уулаах сыллар. Ол итиннэ эмиэ определенный цикллар бааллар. Хоҕо бу былырыын буолуп элбэх уулаах цикллар баҕадыр киирэн эрэллэр. Ону наука этиэн наада. Ол иһин былаана биһи однозначно бу туохха эрэ бу мерзлота уулан эрэр дуо, глобальное потепление буолан эрэр дуо диэн мин итинник этиэхпин хайда эрэ ырыхатабын. Тоҕо диэххинэ научное сообщество конкретно диэн наада. Республикаҕа 121 кутталлаах учаастак баар диэн биллэн турар. Ону бу мин билэрбинэн Өлүөнэ өрүскэ үс түөт оттон эмиэ улахан харыы тахсар сирдэрдээх. Онно бу хараардыы үлэтэ, мууһу кэбирэтии үлэтэ отто күстэхтик ытыллар дьаһылын аайы. Ол гынан баран бу Өлүөнэ өрүһү туоруур күргэ Аҕа быйыл үрдээх улахан үлэлэр бардылар. Манна кофердамнары туруоруу игин буолан эрэр. Онно бу харгыһы үөскэтими үөскэтиэн сөп дуо? Суох, тоҕуй. Отон холобура урут өрүс бэйэтэ биир кэлимник быһа барар эбит буоллаҕына, муоста тутуутугар турар бу туох атахтарга иҥнимиэн сөп дуо? Иҥнэр дуу? Иҥниэ уохтаах то ити барыта туох үлэ буолла. Проекттаах үлэ ол экспертизалаах. Мостаны тутар тэрилтэ бассейнын советка кэлэн отчуоттаабыта эмиэ же үөскүүллэр буола. Вопростар бааллар. Вопростар маннык хамы кыраҕа сиргэ ити киирэн тинник үлэ барар онно мэһин. Ол тула ол қарый үөскэбэтин тула бу мостаны тутар тэрилтэ сөптөөх таһымнаах үлэтин ыытар былаанынан. Биһи ити қарый үөскэбэтин диэн итиннэ ровно эмиэ ынырык улахан үлэ ыытабыт. Қарардаһан буквально бу бэҕэһээ үлэтэ бүппүтэ диэх наада. Ол иһин булантон иҥниэ уохтаах этиннэ. Мин тинне тугу ханаан кэллим. Мин бу уу хаһайыстыбата үлэлээтим иһин балачча буоллаҕа дии. Эдэр сылдьан үлэ киирэн барыман арай биһи урут полномочия баар этэ. Ууга сыһыннаах туора муоста ГТС буоллун иһин проекторын экспертизаны кыттыһар этибит, көрөр этибит. Биһи хаалтабыт, ону буллаҕына арай биир күн булаана Пионерся өйдүүгүт ити тимир суола оҥоһуллан кэлбитэ батта стройка века диye. Онно Пионерся өссө итиннэ тимир мост Үргүлдьү кэлиэхтээх мостовой эмиэ баар буолуохтаах этэ. Ол мост экспертизитер киирбэтигэр 85 сыллаах оҥоһуллубут проегынан 16 тахта этэ. Ой. Эти Енисей өрүс, Опка өрүс мосталар баалар ким манна онно сылдьыбыт дьоннор мосталар оннук киһи көрөр булан оттон атахтара элбэх баала онно сылдьыбыт дьоннор билэллэр буллай. Ол оннук проега тута сыспыттара. Ону то биһи, конечно, отрицательный бибит. Ону билин ити үс эрэ опора турар пропускной способна улахан. Оттон барыта тэҥҥэ эрэ буолун эрэ диэн баҕа санаа бар. Оттон өрүс сүнньүн көннөрүүгэ, биэрэктэри бөҕөргөтүүгэ туох үлэ ыытылларый? Уполномоченный орган правительство иһинэн департамент по водным отношениям биһитини кытта бииргэ федеральный органы кытта хүбэччэ үллээн кэллибит. Билим булааны улахан үлэбит буоллаҕына Верхоянскай куоратка инженерное защитное сооружение оҥоро сылдьабыт. Онно подрядчикпытынан буоллаҕына уже техника буола тиийэн туру успейдаан тиийдэ. Бу бүгүн буквально мин начальник отдела Максимова Варвара Александровна көттөну үлэ хаҕылынытыгар булааны как раз обстоятельствотын бэрэбиэркэлии барда. Ол иһин булаан итиннэ элбэх үлэ ыытыллар Верхоянскай. Онтон на углубление, спрямление диэҥҥэ булааны уполномоченный тэрилтэбит администрация Ленского бассейна бар. Итиннэ буоллаан улахан өрүстэргэ Халыма, Янаҕа, Ленаҕа бэйэтин үлэтин ыытар. Онтон кыра үрэхтэргэ, өрүстэргэ буоллаҕына бу хотурута Суола өрүскэ оҥорбуппут, аҕай хыллаата Таатта оҥорбуппут. Өлөөн өрүскэ урукку курдук элбэх техника сылдьыбат. Өрүс сүнньүн ыраастыыр, суолун оҥорор уу ааллара эмиэ соччо элбэх буолбатахтар. Бу түмүгэр Дьокуускайтан аллара холобура олус элбэх кумах арыылар баар буоллулар дии. Бу эмиэ өрүс оттон устуутугар аһааскы халаан кэмигэр туспа оруоллаах буолуохтар. Холобура ити хамай хара сир бар диэн намга эһэлээх диэн арыы дии. Онно буллаҕына ити эн эппитин курдук кумах каса үөскүүр. Маннык улахан маннык халайар өрүс. Аны халайан баран кумах таас анараа биэрэккэ иҥнэр. Вот эһэлээҕи буллаҕына ити заторопасны хама харар хире буллаҕына хаарга 2 тыһыынча 1 ханытынан биир куб хаары икки мөһөөх 4 6 хоккой курдук буолаата если. Ону булаана онно миллионунан куб була. Ону даже 2 тыһыынча 1 хыллаах хынанан миллиардынан этэ. Ону өссө туох диэбиттэрэ учуонайдар. Итини биир сезон иһигэр бартын ылыаххынааны. Кып-кыратык кэлэ-кэлээҕин хастаххына улахан өрүстэргэ, именно улахан өрүстэргэ, Ленаҕа, Халымаҕа, туһа тоһух. Биһи буллаҕына итинник Ленскай ынырыктык күскэ барбыта 2 тыһыынча 1-гэ уга. Ол иһин буллаҕына сүрүн причинэтэ харар сир баар этэ. Онно арыы арыы батамай диэн. Ону бу уҥа өттүн 3 сыл ыһыах хаспыппыт. Даже онно Өлүөн өрүс атын арый тэһин туох курдук Бүлүү өрүс курдук бу маннык курдук кэтит буолбата. Онно даже кини кэлэн хас ол хаспыт объемун төттөрү кута тура, кута тура, кута тура. Онтон манна представь, он ол иһин былааны эффективно хоох диэн диэн вывод ученыйдар эппиттэрэ. Нэһилиэнньэ бу нэһилиэктэр, муниципалитеттар билигин төһө бэлэм олороллор? Хайдах сыаналыгыный бу манай? Нэһилиэктэр именно бу өрүс үрдүтүгэр сытар нэһилиэктэр бу бэрэбиэркэ буола турар билигин. Буквально бу Чаас аннытыгар буолла, чаас анараа түтүөр мунньах буолла. Усть-Майа, Муома, Абый бэлэм олороллор. Туох баар бастакы бастаан туран нормативно-правовой актара ылыллан олорор. Кинилэр буоллаҕына Главное управление МЧС по Республике Саха-Якутия бэрэбиэркэлээтэ в первую очередь. Ону таһынан былааха хаһыырын уопсайынан Москваттан улахан МЧС кэлэн бэрэбиэркэлээн ааста манна сюжет буолан ааспыта буолар. Ну уопсайынан ыллаххына Саха сирэ бу халаан уутугар бэлэм диэххэ наада. Федор Михайлович кэпсээнинин махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ, уустук кэмнэр этэҥҥэ ааһаннар, үлэ аҕыйах буоллун. Махтал. Биэриини салгыыбын. Республика олохтоохторуттан Саха сирин баһылыгын Айсен Николаевы кытта быһа эфиргэ вопростар киирэ тураллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ араас хайысханнан тыһыынчаттан тахса ыйытыы киирдэ. Саамай элбэх ыйытыыны Дьокуускай, Нерюнгри, Миирнэй, Томпо уонна Орто Халыма оройуоннарын олохтоохторо биэрбиттэр. Ордук суолталаах боппуруостарынан саахалланар дьиэлэртэн көһөрүү программатын тула итиэннэ чэпчэтиилээх категориялаах гражданнары социальнай өйөөһүн дьаһалларыгар тиийэ буолар. Ыйытыыны 8 411 25 06 006 төлөпүөҥҥэ эбэтэр Макс сыһыарыы чат-бот нөҥүө биэриэххэ сөп. Санатан эттэххэ, республика баһылыгын кытта быһа эпиир муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр киэһэ сэттэ чааска буолуоҕа. Хаамый чэ олохтоохтор биэрэр боппуруостара бу аварийнай дьиэлэртэн көһөрүү программатын үлэтин туһунан. Онтон былаана суол өрөмүөнүн туһунан ыйыталлар уонна республика иһинэн субсидированный авиабилеттар хаһан атыыга киириэхтэрэ диэн эмиэ ыйыталлар. Социальная поддержка туһунан кэлэр вопростар, социальная газификация уонна ЖКХ хайысхатын үлэтин туһунан. Эмискэ ириэрэн ханна да хайыс хаар уута. Ньурба куоратыгар куорат хаһаайыстыбатын көрөр-истэр тэрилтэ сааскы ууну ыытарга тустаах үлэни ыытар. Тэрилтэ бары техниката бу үлэҕэ тардыллан сылдьар. Этэргэ дылы үгэс буолбут үлэ хаамытын улуустааҕы коллегаларбыт билистилэр. Ньурба куоратыгар хаар уутун аһардарга үлэ саҕаламмыта хаһыс да күнэ. Куорат хаһаайыстыбатын көрөр-истэр тэрилтэ биэс киһилээх биригээдэтэ күннэтэ уу барар ситимнэрин ыраастыыллар. Суол аннынан сытар турбалары ириэрэллэр, маны таһынан техника көмөтүнэн уу барар ханаабаларын ыраастыыллар. Ньурба куоратыгар саас буоллар эрэ куорат хаһаайыстыбатын көрөр-истэр тэрилтэ үлэһиттэрэ сааскы халаан уутун ыытыыга үлэлэрин саҕалыыллар. Маннаттан ордук сүрүннээн бу суол аннынан барар турбалар мууһурбуттарын муустан босхолууллар. Оннуттан бу экскаватор хас биирдии уулуссаны кэрийэ сылдьан хоруулары хаартан босхолуур. Кэнники күннэргэ лаппа ириэрэн уу эбиллэ турар, онон үлэ ону кытта тэҥҥэ биллэр. Үлэһиттэр куорат хас биирдии уулуссатын кэрийэ сылдьан уу харыыта тахсар сирдэрин утары ыраастаан иһэллэр. Бу ханаба уутун ыыта сылдьабыт, турбаларбыт тоҥон хаалбыт буоланнар, онтукпутун дьөлөммүт ыыта сылдьабыт. Уонна да сотуохпут, экскаваторбыт ити ханаабаттан хаар хостоон хайаан хайыдьабыт, үлэлиидьабыт. Онно бүөлэн аһытар турбаларбытын именно бэйэбит быһа холоон көрө сылдьабыт, кэтээн көрөн ханна бүөлэммитин, хайаабытын кэриэһэ дьон көрө сылдьаммыт хайыыбыт. А так хаһай наһаа элбэх буолбатах курдук көрдөхпүтүнэ. Үлэ өссө тэтимириэҕин кулун тутарга тохтоло суох икки күннээх ардах атахтаата. Ардах кэннэ эмискэ тоҥорон ууну аһардар турбалар тоҥон уу хас да сиргэ хаайтарар буолла. Маныаха ыал тиэргэнигэр уу халыйыан сөптөөх сирдэрин массыынанан оботтороллор, сорох сиргэ помпалар тигинэччи үлэлииллэр. Оттон основном биһиэнэ манна күлүбүт да 9 мая ыйым буолааччы. Халлаан турукта хайдах. Основной бу манна пробивайдырбыт до середины, до 5 до 7 мая буолааччы. Он основном кыйыбыт площади субботниктан хайаан киирэн барабыт. Ата хаар хайдаҕый быйыл осена? Ата быйыл хаарбыт хойуту түстэ. Октябрьга хараҥа түспэтэ, хаҥа дьылга дылы онтон туохпутугар бу хаҥа дьыл кэнниттэн уже февраль ыйтан күүскэ түһэн ол основном бу хаарбытын быйыл күүскэ ыраастаан таһа уу баскылыы хатаатыбыт уплотненный хаарбытын канаваларбыт хаарын эмиэ эскаваторбытынан ыраастаан хайыы хатаатыбыт даҕаны иһин биир ириэрэн ардаан хайаабытын тулара турбабыт бүөлэн аҥалла барыта. Быйыл кыс устата хаар бэрт аҕыйах түспүтэ, ол эрэн айылҕа барахсан мантын сааһыары ситиспитэ. Олунньуттан саҕалаан нэдиэлэ аайы тыһыынчаттан тахса куб хаар ыраастанан тахса турбута. Ол да үрдүнэн уу урукку сыллар курдук элбэх. Ону ол диэбэккэ, тустаах үлэһиттэр түүннэри-күнүстэри тиһигин быспакка үлэлииллэр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Быйылгы ыһыыга Амма улууһун үрдүнэн алта улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыба киирэрэ былааннанар. Тэрээһин үлэлэр өссө кыһыҥҥы ыйдартан саҕалананнар, билигин сиэмэ, бурдук уоҕурдуу, техникалар сапчаастарын боппуруостара быһаарыллан тураллар. Быйыл улуус үрдүнэн 3700 гектар сиргэ туорахтаах культураны, ону сэргэ 12 хаһаайыстыба 1500 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Лия Яковлева салҕыыр. Быйылгы ыһыы хампаанньатыгар Амма улууһун алта улахан хаһаайыстыбата 3703 гектар сиргэ туорахтаах култуураны, ону сэргэ 12 хаһаайыстыба 1500 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ бурдук, сапчаас, техника боппуруостара быһаарыллан тураллар. Онон күн-дьыл туран биэрдэҕинэ ыһыы үлэлэрэ кэмигэр саҕаланыахтара. Биһи уопсай туохпутун ити ааҕан көрдөхпүнэ 900 тоннаны бу бэйэбит потребностьпытыгар туһанабыт. Онно ити сиэмэ барыта баар. Минеральное удобрениебыт кэллэ барыта. Бириэмэтигэр аҕаламмыт хаһаайыстыбанан тиэттибит 105 тоннаны. Уонна то былырыҥҥы остатоктар эмиэ бааллар этэ. Онон тыһыгы ити сиэмэ уонна минеральное удобрение түтэ хааччыллыбыт үчүгэй. Быйыл 6 тахха тортияника үлэлиэҕэ быһыгы ыһыыга 105 тахха киһи уонна 200-чыга навесной чайниклар үлэлиэхтэрэ. Оннуттан быйыл айылҕаны этэр буоллахпытына хаарбыт улахан элбэх баайы, хаар түүтэ бу кэннигэ элбээн баһаналарбы хаарына аталлар. Иннигэнэн быйыл арый после 9 мая эмми киирэбит буолу сик сабыытыгар. Сиэмэ бурдугунан төрдүс сылын Амма акционернай уопсастыба улуус бары хаһаайыстыбаларын хааччыйан олорор. Онон тастан сиэмэ бурдугу атыыласпакка, бэйэ бурдугун ыһан, өлгөм үүнүүнү ыларга сыал-сорук турар. Сиэмэбитин ыраастыы сылдьабыт, биэһинчэ бырыһын буллубут. Сиэмэбитин ыраастаан, билигин ата бириэмэ баар. Кондиционнайга тиийэр, үчүгэй, нормальный. Ото олох, олох үчүгэй диэн буолбатах, конечно, эппиэттэһэр требование. Ото хаһаайыстыбалар бары бу олордон көрөннөр төһө сэргээтилэр быһылааҕый? А, быдан ордук дииллэр. Урожай биэрэр. Үчүгэй. Өрөспүүбүлүкэҕэ сиэмэ бурдугунан аатырар Амма акционернай уопсастыба быйыл 1680 гектар сиргэ туорахтаах култуураны ыһар былааннаах. Бурдук хаһаайыстыбата бу күннэргэ сиэмэ бурдугун ыраастаан, хаһаайыстыбаларга тиксэрэр сыаллаах үлэлии олорор. Уопсайынан уон сыллаахха бу хаҥа тэрилтэбитин тэрийбиппит. Тэрийээт да сразу улахан вопрос буллаана бу сиэмэ материалын хааччынарга. Ол иннинэ буланан Россияттан атлаһар булахпытына ынырыктаах элбэх үп-харчы барар этэ. Уонна кэлэр сиэмэ булаана качествота арааһына этэ, хорҕо сүүс, хорҕо куһаан. Ол иһин сразу вопроһу туруорбуппут, именно бэйэбит семена оҥостон оҥоробутар. 2019 сыллаахха оборудование ыламмыт, үрбэ сыллаахха бэйэбитин уже хааччыммыппыт, бэйэ хаһаайыстыбабытын. Онтон булана уже сүрбэ биир сылтан бу Амма оройуонун хаһаайыстыбаларын уже батын хааччыйа олоробут. Онтон биһи хаһаайыстыбабыт уопсайынан тыа хаһаайыстыба министерствота республика көмөлөһөн оснащенностьпыт үчүгэй диэхпитин сөп. Түөрт улахан современный комбайннаахпыт. Уопсайа сүүрбэччэ единица трактордаахпыт. Үһүс класстан саҕалаан бэһис класска тиийэ бааллар. Уопсастыба оройуоннаммыт суортаах бэйэ сиэмэтин, ол курдук Тамен ичимиэни, Виленскэй биэһи, Туймаада сэлиэһинэйи сыл аайы ыһар. Маныаха Аллаах учаастагар Александр Могильников салайааччылаах биригээдэ күүстээх үлэҕэ турунаары бэлэмнэнэр. Ну, начало у нас зависит все, все время от погоды. Ну, начало мая, надеемся, что у нас будет хорошая погода. И стараемся числа 10-15 выйти в поле. Подготовительная работа у нас какие сейчас? Новую сеялку вот купили, сейчас производится ремонт. Подготовка, посевная очистка началась зерна. Ну и так ремонт техники идет. Мантан сайын күн-дьыл туран биэрдэр өлгөм үүнүүнү ылларбыт диэн Амма үлэһит дьоно үлэҕэ турунар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха сирэ күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэннэ биэрибитин салгыахпыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ онус үбүлүөйдээх муниципальнай тэриллиилэр сэбиэттэрин съеһэ буолан ааспыта. Бу туһунан сиһилии кэпсээбиппит. Чахчы быйылгы сыл бэйэни салайыныыга ураты сыл буолла. Быһаччы эттэххэ, уларыйыы сылайыахха сөп. Сиһили бу туһунан кэпсэтээри студиябытыгар Ил Түмэн судаарыстыбаннай тутулга уонна бэйэни салайыныыга сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин Владимир Прокопьевы ыҥырдыбыт. Владимир Михайлович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн сүрүннээн баһылыктары талыы уонна боломуочуйалар туһунан кэпсэтиэхпит. Эрдэ эмиэ бу тула сэһэргэһэн турабыт. Ааспыт сыл бүтүүтэ ол онтон сыл аҥара курдук кэм ааста. Билигин бу балаһыанньа хайдаҕый оннуттан сүрүнэ иһин биллэн эрдэҕэ дии. Оттон бу ааспыт сыл бүтүүтэ ылыллыбыт сокуоммут тохсунньу маныгы күнтэн олоххо киирдэ, үлэлии үлэлээн эрэр. Ол эрэн өссө төгүл биһиги баар сокуон быһыытынан боломуочуйалаах чааһыттан ураты өттө. Баһылыктарга кырдык тохтуур буоллахха, биһиэхэ быйыл Балтаалга биэс куоракка уонна улууска баһылыктары саҥа ньыманнан талыы буолуоҕа. Маны таһынан балайда элбэх нэһилиэк таһымыгар саҥа ньыманнан талыллыахтара. Ол иһин улуустар уонна городской округтар бэйэлэрин устааптарыгар уларытыылары киллэрэн киллэрээһин үлэтин түмүктээн эрэллэр. Вот саҥа ньыманы киллэрии. Иккиһинэн буоллаҕына хайдах талыллыахтааҕын уонна хамыыһыйалар хайдах үлэлиэхтээхтэрин тустарынан балаһыанньалар, бэрээдэктэр оҥоһуллан бу түмүктэнэн эрэллэр. Онон балайда элбэх үлэ барда диэн этиэххэ наадалаах. Иккиһинэн, боломуочуйалаах чаастар тустарынан кылгас соҕус этэр буоллахха, уопсайынан 33-тээх сокуон быһыытынан бу 27 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлээн барыахтаах этэ. Вот. Ол эрэн Россия үрдүнэн мөккүөрдэр бааллар. Тоҕо диэтэххэ, биһиги республикабыт икки таһымнаах олохтоох бэйэ салайыныыны оннунан хаалларда. Вот, оннук субъект Россияҕа 19 эрэ субъект баар. Бу баларга кэккэ мөккүөрдээх түгэннэр үөскүүллэр. Ханнык боломуочуйа ханнык таһымҥа барыахтааҕын туһунан, кини хатыланыахтааҕын биитэр хатылана суохтааҕын туһунан. Вот ол иһин мөккүөр федеральнай таһымҥа баар. Федеральнай таһымҥа. Вот ол иһин бу ааспыт бу ый курдук кэм анараа мин Москва куоракка тиийэммин анаан-минээн бу Государственная Дума региональнай политикаҕа уонна олохтоох бэйэ салайыныыга комитетин салайааччыта Диденко Алексей Николаевичтыын Всероссийскай олохтоох бэйэ салайыныы ассоциациятын ситиилээх тугун директора Ирина Михайловна Гусеваны кытары Совет Федерации эмиэ региональная политика олохтоох бэйэ салайыныы комиссиятын комитетын салайааччыта Андрей Анатольевич Шевченконы кытары анаан-минээн көрсөн бу боппуруостарга дьүүллэстибит. Оннуттан биһи билигин бу Госдума сөптөөх быһаарыыны ылбытыттан ылла диэммит этэбит. Ол курдук сокуоҥҥа эбиин уларытыыны киллэрэннэр бу болдьоҕу уһатан биэрдилэр. Ол аата тохсунньу үрбаҕас күнүгэр диэри биһиги бэйэбит сокуоннарбытын чопчулаан, боломуочуйалары сөпкө тыыран, вот өссө чуолкайдаан чопчулаан биэриэхтээхпит. Онон кыра бириэмэлэннибит. Тоҕо оннук оннугуй диэтэххэ, бу билигин судаарыстыба өттүттэн бэриллиэхтээх ити уолаҕас боломуочуйа барыта үптээх-хаччылаах. Вот. Аны сокуон быһыытынан бэриллэр боломуочуйа булгу сөптөөх үптээх-хаччылаах бэриллиэхтээх. Ол аата буоллаҕына ханна эрэ методикаҕа туора нормативтарга тирэҕирэн оҥоһуллуохтаах. Ол барыта анализка сөп түбэһиэхтээх. Инньэ гынан үрдээх элбэх ааҕыы, суоттааһын үлэтэ күүтэр. Хас биирдии боломуочуйа ол ханнык нэһилиэктэргэ, улуустарга тиийэр диэри төһө үп-харчы ханнык боппуруостары быһаарыахтааҕын туһунан анализ барыахтаах. Биһиэхэ республикаҕа ити үлэ ыытылла турар. Вот билигин бириэмэ өссө арыый көрүллүбүтүнэн баар буолбутунан эбээстээн өссө чопчулуурга чуолкайдык ордук табыгастаах буолла диэн. Бу боломуочуйалар аны улуустарга бардыгар биир халыып буолбаттар дии. Биир халыып буолбаттар. Тоҕо биһиэхэ республикабыт били уратыта элбэҕэ бэрт буоллаҕа дии. Улахан нууччалар эттэххэ бэйэлэрин бэйэлэри үбүлэнэр самодостаточнай муниципальнай тэриллиилэр бааллар. Вот 98 бырыһыаҥҥа тиийэ толору дотацияҕа олорор олохтоох бэйэ салайыылар бааллар. Вот сорохтор олох уустук бу суоллаах-иистээх айана суох улуустардаахпыт. Сорохторбут буоллаттан барыта баар сирдэрими бааллар. Онон ити уратылары көрөн били сөптөөхтүк тыырара тыырар наада. Манна уустук өттүн этэр буоллахха, эмиэ аһаҕастык этиэххэ наада. Биһиги ол туһунан федеральнай таһымҥа наар этэбит, Госдумаҕа даҕаны, федерация бэйэтигэр даҕаны. Бу реформанан сибээстээн федеральнай налог уонна бюджет огоннары уларытыахтаахтыбыт. Олохтоох бэйэ халайыныы бэйэтин экономическай базата кэҥиэхтээх, бөҕөргүөхтээх, улаатыахтаах. Кини бэйэтигэр норматив быһыытынан бэриллэр дохуотун кээмэй улааттаҕына эрэ элбэх боппуруоһу быһаарар кыахтанар диэн этэбит. Онуттан син иһиллэр, син тиийэр. Ол гынан билигин бу күн бүгүн дойду үрдүнэн финансово-экономическай балаһыанньа уустугун оттон бары билэбит. Бу түгэн аастаҕына геополитическай балаһыанньа уларыйдаҕына мин санаабар итиннэ эргиллэн кэлэн сөптөөх быһаарылар тахсыахтара диэн эрэнэбин. Аны нэһилиэк, улуус депутаттарын оруолу үрдүүр диэн эмиэ этэн турабыт. Уонна кэнники кэмнэргэ оттон кистэл буолбатах. Манна депутат буолуон нэһилиэктэргэ үксүн. Депутат буолуон баҕалаах дьон олус аҕыйах. Онуттан элбэх кинилэртэн тутулуктаах буолан тахсар буоллаҕа. 4800-тэн тахса дьигинэн нэһилиэк уонна улуус депутаттаах буолуохтаахпытын түөрт аҥаар тыһыынчаны кыайбат билигин депутаттаахпыт итэҕэс. Уонна эмиэ кистэл буолбатах, сороҕор баһылыктар улаханнык көрдөһөн тураннар дьону депутат гыналлар. Ол биричиинэлээх этэ. Ол биричиинэтэ ол декларацияны, онтон справканы кытары сибээстээх. Билигин оттон аһаҕастык этиэххэ наада, ол справка да декларация да ирдэммэт. Дьон онтон били хаарыыр этэ. Уонна билигин депутат оруола олус күүскэ улаатта, быйылгыттан уже улаатар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бэйэлэрэ нэһилиэктэрин баһылыгын, улуус депутаттар улуустарын баһылыгын талаллар. Ол иһин эппиэтинэстэрэ улаатан, мин санаабар, манна нэһилиэгин улууһун сайдыытыгар улахан интэриэстээх, киэҥ билиилээх, Чахчы бу тугунан үлэлиир кыахтаах дьокутааттар ахсааннара сылтан сыл аайы эбиллэн иһиэх. Иккиһинэн, кинилэр эппиэтинэстэрэ үрдүүр, тоҕо диэтэххэ, кинилэр талбыт баһылыктарын иһин нэһилиэнньэни дьиҥэр эппиэтинэһи сүгэллэр. Онон сыыһа-халты хамсаммакка именно сөптөөх үлэлиир кыахтаах дьону талаллара бу төрүөт буолуохтаах. Билигин тон устааптар уларыйдылар, балаһыанньалар бэрээдэктэр ылыллан бүтэн эрэллэр. Вот онон сыыйа бу туох окуон аҕа ньымата олоххо киирэн барыаҕа. Онуттан эмиэ өссө төгүл тоһоҕолоон этэр буоллахха, тоҕо бу республика Ил Түмэнэ халалтата манныкка барда диэтэххэ, биһи кадр боппуруоһугар улаханнык ыктардыбыт. Бары. Вот кадр боппуруоһугар улуус таһымыгар үлэлиир тэрилтэлэргэ буоллун, олохтоох бэйэ халайын органнара буоллун, республикаҕа араас министерстволарга, ведомстволарга буоллун, тыа сиригэр үлэлээбит салгыы улуус республика таһымыгар үлэлиир дьоммут ахсаана аҕыйаан хаалла. Онно улаханнык дьиктиннибит. Тоҕо диэтэххэ, бу именно тыа сиригэр сиргэ үлэлээбит киһи биһиэхэ республика таһымыгар халайар үлэҕэ үлэлиирэ быдан ордук. Оччоҕуна эрэ тыабыт сирин сайдарга төһүү буолуо. Онон бу маннык системабыт сэбиэскэй кэмнээҕи үчүгэй систиэмэбит ыһыллан биһи элбэхтик оҕустардыбыт, ону көннөрөбүт. Ону көннөрөбүт. Онон оттон өйдүүр дьон олох маны олох сөпкө олох өйдүүллэр. Ордук чуолаан урукку өттүгэр бу нэһилиэктэри улуустары халайсыбыт, уһун кэмҥэ халайбыт республикаҕа үлэлээбит дьоннор туруорсуулара бу. Элбэх этиилэрэ кинилэр кэннигэр бар. Владимир Михайлович, ыллыктаах ырытыыҥ, кэпсээниин махтанабын. Махтал. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр кыталыктары пилота суох көтөр аалынан кэтээн көрүү саҕаланна. Анал специалистар кэлэннэр бу кыһыл кинигэҕэ киирбит көтөрдөр ахсааннарын ааҕыахтара. Маны сэргэ атын бөдөҥ көтөрдөрү чинчийиэхтэрэ. Кыталык национальнай паркатыгар үлэ саҕаланна уонна ыаллыы сытар районнары эмиэ тэҥинэн кэтиэхтэрэ. Кыталыктары үөрэтиигэ уонна чөл хаалларыыга Саха сирэ Кытайы кытары 2021 сылтан сөбүлэҥ түһэрсэн турар. Кытайга Цзянзи провинциятыгар баар Юйган диэн уездка Паянху диэн күөл баар. Бу Кытай саамай улахан күөлэ. Манна күһүнүн-кыһынын барыта 700 тыһыынча араас көтөр кэлэн кыстыыр, ол иһигэр аан дойдуга баар биһиги кыһыл кинигэбитигэр киирбит үрүҥ кыталыктартан 80 бырыһыаннара манна тиийэн кыстыллар. Раньше, когда прилетали перелетные птицы, мы часто отпугивали их, чтобы защитить урожай. Иногда запускали петарды, иногда били в барабаны и гонги, а то и делали пугало. В последние годы, с одной стороны, местные власти усилили пропаганду охраны перелетных птиц, а с другой изменилось и наше собственное сознание. Особенно после того, как стало приезжать больше туристов, желающих понаблюдать за птицами. Мы устроились работать в центре наблюдения за птицами, поддерживаем порядок, работаем билетерами, обслуживаем посетителей и занимаемся уборкой. Период, когда прилетают птицы, с конца ноября по март, как раз совпадает с нашим межсезоньем в сельском хозяйстве. Сейчас, участвуя в охране перелетных птиц, каждый из нас может дополнительно заработать около 10 тысяч юаней. Кытай CGTN диэн телеканалын үлэһиттэрэ биһиэхэ ыыппыт материалларыгар олоҕурдахха 1990 сыллаахха Поянху күөлгэ уопсайа 100 эрэ кыталык кэлэр эбит. Ол кэмтэн кытайдар наукаҕа олоҕуран бу көтөрү элбэтэр сыл-сорук туруоруммуттар. Ол түмүгэр 2024-25 сыллардаахха бу Поянху күөлүгэр алта аҥаар тыһыынчаҕа тиийэ кыталык кэлэн кыстаабыт. Быйыл тоҕо эрэ аччаабыт, биэс аҥаар тыһыынча кыталык кэлбитин аахпыттар. Кытайдар бу Пуянху күөл кытыытын туризм түһүлгэтэ оҥорон, манна олохтоох дьон эбии дохуот аахсар буолбуттар. Прилет белых журавлей стимулирует местную экономику. Во-первых, это решает вопрос трудоустройства местных жителей. Во-вторых, позволяет увеличить объем продаж сельхозпродукции. Во время недавнего праздника весны всего за 9 дней у нас побывало более 75 тысяч туристов, приехавших посмотреть на белых журавлей. По моим предварительным подсчетам, каждый турист тратит в день минимум 100 юаней. Значит, общий доход составил не менее 7 миллионов юаней. С 2016 года, вот уже почти за 11 лет, перемены просто разительные. Наше заведение выросло из маленькой столовой в полноценный гостевой дом с рестораном. Благодаря охране перелетных птиц туристов стало все больше, и наш доход по сравнению с 2016 вырос минимум в 8-10 раз. Защищать экологию и перелетных птиц значит защищать самих себя. Мы принимаем группы туристов из США, Великобритании, Австралии. Каждый январь приезжают туристы и из России. Манна даҕатан эттэххэ, коллегаларбыт CGTN канал суруналыыстара биһиги көрдөһүүбүтүн быһа гыммакка, бу Пуянху күөлгэ баран кыталыктары кулун тутар аҕыс күнүгэр устубуттара. Уонна өссө оччолорго Кытайга быйыл дьыл эрдэлээн номнуо кулун тутартан сылыйан, сахалар ытык көтөрдөргүт кыталыктар номнуо дойдуларын диэки туһаайан көтөн эрэллэр диэн кэпсээбиттэрэ. Бэлэтэн этэххэ, бу Кытай Пуянху күөлүттэн Аллайыахаҕа баар Кыталык национальнай паркаҕа диэри 5 тыһыынча километр. Муус устар 25 күнтэн иитиэх угаайы куһунан бултааһын көҥүллэммитэ, маныаха чурапчылар төһө бэлэмнээх олороллорун кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Саха сиригэр куска сааскы булт көҥүлэ муус устар 25 күнүттэн бэс ыйын 10 күнүгэр диэри иитии куһунан, ол эбэтэр подсадной куһу туттан бултааһын көҥүллэнэр. Онон иитии кустаах эр дьон өр күүппүт үтүө кэмнэрэ үүнэн булка тахсарга бэлэмнэр. Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Геннадий Нестеров булчут доҕотторун туһунан маннык кэпсиир. А то бу кустара туох это биир кыдьаастан ылбытым хас это сыва сүбэ дуу 19 этэ ити ровно кус сезон туох кэлбитэ батта биһиэхэ Саха сиргэ подсадной диэн темата киибит ынырык сыаналаах диэн курдук дьонтон ылбатах ох бэдик тиэн баран көлтөн ылбыта диэн кустара оннук сымыттары туох этэй инкубатордан хайаан оннук итэн булбута диэ мин ровно ити биир сылынан уже ылбытым Онтон куска сүрүн сезон киин уонна илин эҥэр улуустарга ыам ыйын сэттэ күнүттэн 16 күнүгэр дылы салҕаныаҕа. Хоту оройуоннар бултааһыннара эмиэ туспа болдьоҕунан барыаҕа. Бастатан туран, бултуурга анал булт билиэтэ баар буолуохтаах, анал булт көрүҥэр көҥүл биэрэр. разрешение то есть эмиэ көҥүл баар буолуохтаах. Һааскы бултааһыҥҥа дугдаҕа сытан эрэ бултуохтаах, бааһырдыбыт куһун 300 метр иһин ылыахтаах, хааһын, то есть хааһы 300 метр иһинэн, куһун буолла 200 метр иһинэн хааман ылыахтаах. Кэриэн бултааһын саас бобуллар. Маныаха саас ахсын булт сезона саҕаланыаҕыттан ойуур баһаарын туруута бэлиэтэнэр түгэн элбиир. Онон хас биирдии булчут бары эппиэтинэһи ылынан, быраабыланы тутуһан уоттан сэрэхтээх буолар ирдэнэр. Маны таһынан уу-хаар барар кэмигэр өрүстэр үрэхтэр кытыыларыгар ыарахан, ыксаллаах түгэҥҥэ түбэспит кыылы-сүөлү көтөрү бултуур бобуллар. Эһэни бултааһын бар, ол буллаҕына эмиэ туоспа эти буларын күһүн ылбыт лицензиялаахтар олор кэлэннэр бултарын лицензиятын саҥа дьыл кэнниттэн болдьоҕун уһаппыт буолла кэлин бултуу бырааптаахтар ааскы эһэ булдугар. Бул кэмигэр айылҕаҕа таххыбыт дьоннор арыгы испит туруктаах саалаах дьэ түгэннэригэр бу эмиэ кэлэ бул быраабылатын уонна сааны туһаныы быраабыланы эмиэ күүскэ кэһиилэригэр сыһыаннаах буолар онон сөптөөх административнай эппиэтинэскэ ити түгэҥҥэ тардыларгытын булчуттар эмиэ умнумуоххутун наада. Бу курдук күүтүүлээх булт сезона көҥүллэнэн хас биирдии булчукка байанайа тосхойон, этэҥҥэ ааһарыгар сааһыттар булт быраабылатын тутуһан сылдьаллара наадалаах. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы, Күнтэн күн. Онтон Сунтаарга сэдэх көтөрү Даурскай туруйаны көрбүттэр. Олохтоохтор видео хатаан хаартыскаҕа түһэрэн үйэтиппиттэрин Сунтаардааҕы коллегаларым кэпсииллэр. 2010 сыллаахха бу манна Сунтаар нэһилигин аттыгар ипподромҥа Даурскай туруйа кэлбит үһү диэн сэҥээрии бөҕөнү сэргээбиппит. Онуоха буллаана бу туруйабыт ол кэннэ Куокунуга көстүбүтэ, онтон быйыл аны Толооҥҥо кэлбит. Ону Олус үчүгэйдик Максим Афанасьев хаартыскаҕа хатаан, видеоҕа уһулан биһиэхэ көрдөрөр. Даурскай туруйа үксүн Илин Азия көтөрүн быһыытынан биллэр. Орнитологтар сабаҕалааһыннарынан маннык туруйа 4905 5300 ахсааннаах. Онтон биирдэстэрэ биһиэхэ Сунтаарга көстүбүтэ үһүс төгүлэ. Хас көтөн кэллэҕин ахсын хаартыскаҕа хатаан, видеоҕа устан үйэтитэр киһи Максим Афанасьев. Онтон Россияҕа 500-600 көтөр бар диэн абаҕалыыллар. Аата Даурский диэн иһин тохтуу курдук Даурияҕа ити Чита истиэптэригэр Монголияны кытта Кытай кытта границаҕа баар биһиэхэ Россияҕа. Кыстыһыра Япония, Корея уонна Янцзы үрэх Кытайга. Уонна бу хаха иһигэр аан бастаан 14 тыллаахха атырдьаҕыйыгар Верхоянскай Баатаҕайыгар көрбүт этилэр, этилэр биир устууканы. Онтон иккис уон сыллаахха ыам ыйыгар бу турар ипподрому манна кэлэн биэс хонон барбыта. Били кэлэн устубуппут де. Уонна бу алтыс түгэммит бу иллэрээ күнтэн уже үһүс күнүн ти толоон аттыгар ти трасса тытар сыһыыга айдьар. Биир оҕотох кэлэн. Максим Сунтаарбыт ааттаах орнитолога, фотограба. Кини анаан-минээн көтөрдөрү үйэтитэр аналлаах. Бэл, «Редкие залетные птицы Сунтарского улуса» диэн кинигэ кытта таһаарбыта. Бу туруйа курдук сэдэх көтөрдөр биһиэхэ Сунтаарга сыл аайы эбиллэн иһэллэрэ сөхтөрөр. Көрүҥэр бу Максим үрдээх фотоаппаратын ыйааһына да ыарахан эбит дии. 600 миллиметр объективтаах бу уһуна да. Это уһуна диэн буолла, качествотынан диэн буолла. Ээ, оннук диэн диэ. Аха. Көрүҥ уонна бу хаҥа дьылгалан баран төһөлөөх элбэх чыычааҕы хаартыскаҕа хатаан үйэтиппитэ буолуой дии. Өссө да бу объектив нөҥүө төһө сэдэх көтөрдөр көстүөхтэрэ биллибэт. Горный гусь диэн баар кэлэн барар буолла. Кыра бадараан көтөрдөрө бааллар. Могильник диэн хотой кэлэ сылдьыбыта. Быйыл дыбонос диэн туохтаах элбэх кэлэн урут отой хуоҕата, быйыл кыстаата уонна сэрбиин да хааллылар. Ити олохсуйар дии кэллэ быһыылаах отой. Даурскай диэн тыл бэрт сахалыы тылбааһа суох, ол оннук сэдэх көтөр биһиэхэ көтөн кэлэн дьону кэрэхсэтэр, көтөрдөрү кэтээн көрөөччүлэри соһутар. Тускуана Горохова, Кабельянова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Уон сыл буолан баран олох түгэннэрэ улахан экраҥҥа таҕыста. Мус устар сүрбэ үс күнүттэн сериал толору киинэ буолан улахан экраҥҥа киинэ бары театрдарыгар көстөр. Уонна биир күн иһигэр биир мөлүйүөнү хомуйан Россия киинэ прокатын киинэлэрин испиэһэгэр уон иһигэр киирдэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Дууһам ыллыыр куруук көрүү ырыатын тыллартан саҕаламмыт олох түгэннэрэ бастакы сериятын Саха сирин олохтоохторо өссө 2014 сылга көрбүттэрэ. Хартыына эдэр ыччат бары көрсөр түбэлтэлэрин комедия нөҥүө кэпсээбитэ. Ол курдук дьоруойдар таптал, үөрэх, үлэ ыарахаттарын бииргэ көрсөн, уһун суолу ааспыттара. Быйыл доҕордуулар остуоруйалара салҕанар. Сериал хандар оннук хабыллыбакка бүппүтэ дьэ. Историята. Историята. И он сыл кэнниттэн, бириэмэ ааспытын кэнниттэн Онно көрөөччүлэр көрдөһүүннэн ВК диэн страница бар бар этэ онно онно ынырык элбэх комментарий кэлбитэ ол кэнниттэн онно хайдара токуйдаабыппыт уонча сыл ааспыта курдук улиэн хайдара полный полнометражный киинэйин таһаарыахха наада диэн хайаабыппыт. Ол хаҕана кинилэр оҕолор бу студеннар диэбит курдук. Ата билиим буоллаҕын уже Биһасты уже улааппыт дьоннор сааһырбыт дьоннор оҕолоохтор диэбит курдук. Уон сыл ааһан сериал дьоруойдарын кытта артыыстар бэйэлэрэ да улааттылар. Аны туох баар ыарахаттар ордук уустуктук көстөллөр, атын саҥа боппуруостары таарыйаллар. Сюжет ортотугар икки сезон түмүгүнэн холбоспут Алик уонна Саина дьиэ кэргэнэ. Олох кэрдиистэр бэйэтэ аата да этэ сылдьар олох түгэннэрэ диэн. Ол курдук олох түгэнэ хас биирдии киһиэхэ уларыйа турар, ким эрэ ыал буолар, ким эрэ туох эрэ дуоһунаска улааппыт, үлэлии хамныы сылдьабыт диэн ол иһин бу олох түгэннэриттэн бу уон сыл иһигэр туох уларыйыылар буолбуттарын диэн именно бигэргэтэр киинэ. Уон саастаҕа да дии бастатан туран, онно буллаҕына уже олоххо даҕаны били туох уларыйдаҕа дии сыһыан. Ол иһин буллаҕына оттон ол туохпутун иинааҕан барар сценарийбытын иин ээ барахсаппыттар туохпут оруолларбыт улааппыттар эбит бэйэбитин кытары диэбит курдук үчүгэй баайдык бут эмиэ киирэн хаалбыппыт олбутугар. Саха көрөөччүтэ таптаан күүтэр дьоруойдара Алик, Дима, Ньургун, Лена уонна Саина экраҥҥа хаттаан уон сыл ааспытын кэннэ олохторо көстөр. Хаддар үчү чэпчэки бааты барды дии хоһоп уруккубун ханаан кэллибит оннотон барта чэпчэки бааты барда онно барта бэйэбит табаарыстыы буоламмыт чэпчэки. Олох түгэннэрэ бу Саха сиригэр бастакы ситком. Булатовтар бу уустук жанры киллэрбит режиссердар. Күлүүлээх сериал киинэ буолан тахсарыгар да жанртан улаханнык тэйбэтэ. Күллэриэхтэрэ, надеюсь, табаарыстарым. Дима Налик. Киинэҕэ курдук, олоххо курдук наар бэһиэлэйдэр, наар таки на позитиве наар күллэрэллэр дьоннор. Изучает добро. Хартыына куораттааҕы киинэ тыйаатырдарыгар муус устар хүрбүөйүс күнүттэн көстөр. Дьоруойдар дьылҕалара хайдах уларыйбытын көрүҥ, олох кэрэ түгэннэрин көтүтүмэҥ. Диана Антонова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт, биэриини түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолуҥ.